Dobrze. Brawo, Bunia. Dobrze, grzeczny, chodź. Brawo, super, Nunuś. Tak, chodź. Dobrze, grzeczna. Brawo, Buniolek. Taka fajna. Dobrze, Bubu. Chodź. Dobrze. Super, Bunia. Brawo, Buniu, dobrze. Grzeczna Susu. Brawo. Dobry pies. Grzeczna. Dobrze, Buniu. Buniu. Brawo. Dobry dzień. Buniu. Brawo, dobrze. Tak. Grzeczny Buniu. Buniu. Siad. Dobry Buniu. Zobacz, co tutaj mamy. Dobrze. Grzeczna dziewczynka. Ja. Super. Brawo, Bubulku. Dobrze. Chodź. Dobry Buniu. Dobry Buniu. Taka fajna Bunia. Grzeczny Buniu. Super. To nie mama, to tylko Bunia. To tylko twoja Bunia. Dawaj, brawo, Bubu. Brawo, super. Grzeczna. Okej. Dawaj. Brawo, super jest. Taka fajna Bunia. Bunia. Dawaj. Buń, buń. Brawo, super, dobry piesek. Taki fajny.